তিনি 8 তারিখ 7 মাস 2023 ni आंहा गुटी tai हाउस tai single number rinai rok puila ni jimi paithak jora nai tongde video no skip khayawui nai tongde kenaro je video no buji mannai tai norok success wngui mano hingke chong miya ni kisa nailene miya 7 tarik o norok no rijak ang nainai hingke puila no nailene chong miya foro 7 tarik ni nog no sajak guti tai house rinai hinui hingke bisingo naide puila number no nog no 01 pasha no success wngka hingke normal guti o hingke tai second no nog no guti 5 khe thwngnai samani je thwngnai rok success wngkha hingke hit guti norok no hit guti rijak hit guti o naide hit guti o je miyaforo hit guti thwngnai rok success wngya hinui sai mano hingke hit guti o success wngya miyaforo hingke hit guti o success wngya khe special guti o nog no rijak naide 15 hingke arok miya ni video fano nainadi hingke 15 rijak hingke 15 second o no success wngkha special guti o hingke tarpore norok no naidi কিন্তু গুটি bangya গুটি double ni bagui si abo hingke norok no ojon khai thwngdi naiui hingke tarpore norok no single guti naidi miyaforo single guti 15 25 17 30 rijak hingke o bisingo 15 naidi nog no 20 rupees khe thwngnai samani 20 rupees khe thwngnai samani je thwngnai rok borok success wngkha hingke extra guti miyaforo 6 ta number rijak o bisi naidi 01 FR o success wngkha naro jekono guti no FR tai SR thwngna nango hingke chini norok success mannai hingke naidi house rijak nog no miyaforo 3 ta house 1 house 0 house 7 house hingke o bisingo no 5 tiya khe thwngnai sajak house bo SR o obo FR o success wngkha hingke tini 8 tarik o norok no guti tai house wngding rinai hingke norok puila ni jini paithak jora nai tongdi video no skip khayawui hingke puila rinai norok no normal guti puila wngkhatai norok no rinai normal guti je chajaknai borok no thwngdi je chajayo borok ta thwngdi hingke normal guti wngkhatai 31 45 tarpore 83 39 97 89 tarpore 71 tarpore 36 hingke 93 69 tarpore 52 14 hingke obo je chajaknai rok borok play khai di normal guti no 5 tiya khe hingke miyaforo chini oro hit guti o success wngya hingke hit guti o norok no thwngna bagui rinai hit guti hingke tini ni norok bagui hit guti wngkhatai chajaknai rok norok play khai mannai o hit guti wngkhatai tini ni 11 16 36 92 03 06 34 84 07 08 tamani ke 7 tarik miyaforo 7 tarik onbai 7 ikha tini 8 tarik 8 ikha 7 8 phai mano hingke 01 repeat phai mano oboni maan phai mano tarpore 15 ni ulta phai mano tai repeat phai mano tarpore ulta phai mano hingke obo ke hit guti o norok 10 tiya khe no play khai di tini ni jora o hingke
aboni poriyo no special goti rinai je chajaknai borok play khaimannai special goti ni goti wngkha de tini ni sala norok 97 39 14 16 81 তারপরে 81 76 17 87 89 19 69 je thangna muchungnai rok 15 kheno play khlai hingkai naidi kok khe norok asi goti oro goti kuno bangna kwrwi norok hit goti thangna muchungkha hit goti thangdi normal goti thangna hwnkhe normal goti thangdi ar special goti thangna muchungkha special goti no thangdi kintu norok no ang joto thangdi hingya tamoni ke je norok ni muchungmani obono norok play khlaidi joto play khlaiwi norok ni loss wngkha hingkhe ano comment khai tasari tamani hingkhe waisa wuisu nangya wngnai kintu nangphuk hingkhe continue nangnai hingkhe aboni bagwi FR tei SR thwngnani bagwi norok tapoklai hingkhe aboni poriyo haino norok no tabuk rwibano extra goti hingkhe extra goti norok je play khaina muchungnai rok extra goti bo norok play khai mano extra goti ro tini 76 17 87 89 19 69 6ta goti extra goti rekha norok normal goti thangdi hit goti thangdi special goti thangdi aboni lokyo norok extra goti thangdi tei plus single goti bo thangdi hingkhe norok obo bepak no tathangdi masa masa phra tamani hingkhe bepak thangkha hingkhe norok ni kintu success wngnai ni wngwi mano haifano norok ni pura aswk lav wngmani aswk yang thanai ar jodi bepak thangna hwnkhe thangwi mano je lav wngmani abo kisa kisa khaino norok lav wngnai jemon miyaforo rimani nari bepak goti thangkha hingkhe norok FC fano manui mano nari oro norok jodi tinta house thangkha tinta house ni daam 150 hingkhe tarpore oro thangkha 5 taka khe 30 taka 30 hingkhe tarpore oro thangkha 20 khai 80 rupees hingkhe 80 tarpore 80 rupees thangmani pore special goti thangkha 10 taka khe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ta hingkhe 220 hingkhe hit goti thangkha hit goti wngkha de 5 11 ta tamani ke somoyo bango somoyo komio 110 11 ta ni hingkhe norok kom khai tongrijak 55 tarpore normal goti wngkha de 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ta hingkhe 17 hingkhe 5 taka khaikha hingkhe bwswk 8 85 hingkhe naidi oro tabuk uansukri oro aswk kwbang rang invest khlaimani jaga o jodi bwswk thanai 210 abo khaikha hingkhe 5 11 140 140 hingkhe 140 hingkhe 140 hingkhe 350 350 hingkhe 500 500 hingkhe 610 taka norok play khaijaknai jodi bepak khlaikha hingkhe house bai goti bai bepak hingkhe aroni jaga o nari oro chwng sai mano koita oro success wngkha romdi FR o hingkhe 5 taka oro 400 mangkha hingkhe 400
Oro 5 টাকা খাই যদি প্লে খাই oro 400 ke 800 oboto obasi esara 400 oro 5 টাকা gabso ke 15 টাকা ni nari example norno 15 টাকা ni payment besok phai 1200 okay 1200 minus 610 okay besok tai 590 টাকা profit 590 rupees profit okay own bagino noro usuk jodi profit khlaina kai omai ke thungri angse samai ke আর যদি noro profit khlaiya gangkai noro sudo house mano ba je normal guti simi thungni abongka hit guti simi thungni omai ke phano noro play khlai mano okay tabo tini ni sem noro omai ke na thungdi kintu hit guti thungnai rogo extra guti plus single guti no thungna bagui tapokdi ar hit guti thungnai rogo tapokdi single guti extra guti na hingke norok house bo thungai mano house bo thungna hingkai jate uro nangya khe tei kaisa go nangui backup wngmajak hingke someyo ke fc paro norok nangui mano someyo ke salsa sulsu ba nangya wngui mano abo nangya pugo comment khai tasari tamoni kai miss joto nongo sob somoi success wngna kogya haifano norok kom khai play khlai okay tabuk chwng norokno house house mani poriya single guti dinai puilani simi paithak jora je nainai tei video no kaisa please share khaidi ani video no norok miyapro 1k wngthangka subscriber kintu 4000 watch time tak phano kayako amoni bagui share khaidi video no puilani simi paithak jora pol naidi okay support khlaidi norok no je ang support khaima hai norok ba support khaidi okay belai no je support khaina no hambai mariko okay tabuk norok no rwnai house wngkhate norok bagui tini jora o je thungnam sungnai house wngkhate 8 tei 1 tei 6 o tinta house no rwi rikha boi hai 4ta 5ta house rwya bisingo success wngkha wngya bas hingke norok thungnam jokaro 5 taka khe 150 taka 5 into 3 hingmago hingke romni 150 taka norok play khai mannai hingke aboni poriyo norok no tabuk tini ni single guti wngkhate 3ta single hingke norok no tini 3ta single guti rinai only success wngkha wngya okay okay norok 10 14 16 o 3ta number norok tini sala thunai di 10 taka khe tamoni khe miyapro success wngjak aboni bagui tini 10 taka khe no thungdi hit ta thungdi ar jori rang tongo hangkhe norok kubang thungui mano kuno wngya kintu success wngnani khub chance kom hinimansukgo haifano target no romui rimani hingke norok uansukgui no norok ni rang hisabo norok play khlai di hingke tini bagui asuk no malaya no next video o oi।